la kärɔm kɔn lual lem mi yua̱a̱dä jɛ kɛ kɛ te cak rɔm kɔn lual dit. Yua̱a̱dä dɔrɛ jɛ kɛ. Tɛy tɛn ci ba̱ny piny in go̱o̱r ni mi kɔrɔ. Tɛy tɛn ci ba̱ny piny in go̱o̱r ni mi kɔrɔ. Tɛy tɛn ci ba̱ny piny in go̱o̱r ni mi kɔrɔ. Tɛy tɛn ci ba̱ny piny in go̱o̱r ni mi kɔrɔ. A rum kɔn lual yua̱a̱dä jɛ kɛ. A rum kɔn lual yua̱a̱dä dɔrɛ jɛ kɛ. Tɛy tɛn ci ba̱ny piny in go̱o̱r ni mi kɔrɔ. Tɛy tɛn ci ba̱ny piny in go̱o̱r ni mi kɔrɔ. Tɛy tɛn ci ba̱ny piny in go̱o̱r ni mi kɔrɔ. Tɛy tɛn ci ba̱ny piny in go̱o̱r ni mi kɔrɔ. Ya rum kɔn lual i̱ ja̱a̱dä jɛ kɛ kɛ. Ya rum kɔn lual i̱ ja̱a̱dä jɛ kɛ kɛ. Tɛy tɛn ci ba̱ny piny in go̱o̱r ni mi kɔrɔ. Good morning, good morning. Good morning. Tëëdä kɛ yɛ, yɛn ɛ kun mal yɛn. Tëëdä Elizabeth Gatkuɔth. Malɛ. Long time ya ma din. Ani ciötdu lɛl ɛ cɔl ɛ walɛ ni. Kan jɛ malɛ, malɛ. Gɔ̱r kan ta̱a̱ kɛ cokol kä. Ci latdä. Ɛn ɛ gaat cäkäl inɛ. Ɛn ɛ gaat cäkäl inɛ. Ɛn ɛ gaat cäkäl inɛ. Ta̱a̱ kɛ my own cokol ci latdä. I want to cook. Cä maŋ caat kɔn ŋak in ni bɛ pen dɔɔr bɛ ben cäŋ bɛ ben wäth ka̱n ikɔ bɛ ben jɔ duël bɛ ben jɔ luaak bɛ te cɔl kät. Tëëdä, tëëdä, yeah, I need more blessing. Yeah, child of God. She need more blessing. I need my door to be open really bad, so bad. So ala wä nɛnɛ liɛmä yɛ yɛn ji̱ Kuɔth diaal. Tin ci cuɔ̱ŋ nhiamdä kä ci cuɔ̱ŋ jɔɔdä. Thilɛ ko̱ri gua̱n tɛɛr mi lɛ ji̱ Kuɔth ɛ nyan. So ba kɛ rɔ puɔt ɛ walɛ kɛ nakä jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö bi ji̱ Kuɔth bi kɛn ɛ luäk. Kɛ pal ɛn ni mɔ ŋäci di pal kɛ kui̱ ran kɛ jɛ mɔni. Cä mɔŋ ɛ dan cä pär right now. Cä ba̱ny piny mɛ nan cä dee lɛl ɛ la mɔŋ. But tɛ cä mɔŋ cä ba̱ny piny kɛ ɣöö ti kɛ man of God mi a guamɛ mi a ciɛ lɛ lar blessing ni. So then ci topic dee cɛ rɔɔdɛ ciɛny. So dee lar ɣöö thilɛ ko̱r gua̱n tɛɛr mi lɛ ji̱ Kuɔth mi lɛ ka nyan. Ya te ji̱ Kuɔth kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t mëëdan ɛlɔ̱ŋ. But mi ŋääthi ji̱ puc ɛn ɣöö kuth ɛnan ɛ pali. Ɛ Kuoth dhuk puc mi liŋi kɛ wäär kɛn cäŋ däär ci bi diɛɛr kɛ tin kɔn ɛ lat kɛ kɔɔr ɛ ko̱o̱r. Ɛ la lar kɛ Nuäri kac la doth ɛ ba di bi thuɔk, kac la doth ɛ bi thuɔk bɛ rɔ lɔ mɛny dɛɛr. Bi nɛy tin kɔn ɛ cuali ɣöö lat kɛn riet Kuɔth ɛ la thuɔk. Bi riet Kuɔth ɛ tɔ̱ thilɛ gua̱a̱th bikɛ wä thi̱n bikɛ duɔth ruac dɛɛr. Ta̱a̱ kä kit cɛn däär yɔ, la ɣöö ani tha̱a̱ dä bat cä nhɔk ɣöö ba ban kä live kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Te gua̱a̱th thi̱n kɛ ciaŋ ri̱ŋ bä kä te gua̱a̱th thi̱n kɛ kui̱ Kuothä. So dee lar ɣöö topic dee walɛ bakɛ funny nin, but kä bakɛ ɣöö nɛnɛ. Ya bi Kuoth a protect, ya kɔn diaal bi Kuoth kɔn protect, but I need my door to be open. Really, ɛn ni mɔ ci cuɔ̱ŋ nhiam dɔɔr ɣä dämɔ. Because ka̱n ni kä cien kɛ go̱r bä lat gua̱a̱mɛ because jɛ ba kä lɛ wä ka̱n ram mi bikɛ lɛ wä naŋ, I don't need that. So go̱r ni jɛ wä nɛnɛ ɛ dɔɔr kä kɛ open. Ti rɛy pal ti kɛ Kuoth bä ma liŋ mɔ la ji̱n. Ɛn ni dɔɔr ɛ ci gua̱n jiäkni yɛ gäk kɛ kui̱dä. Ŋa̱ jɛ lɛ ɣän ŋa̱ lat muaŋni, but cien kɛ lat muaŋni, they're not a joke. Kɛ ŋa̱ jɛ Kuoth in tik ɛn ci ti diaal yac nhiamdɛ. Ya. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Okay. So tik, yeah, mi cualɛ ji̱, I have to call you for a reason. My reason is cien wä go̱r ɣöö te diaal ɛ tɔ̱ päl kɛ kɛ cie nyɔŋ wunikiɛn. My reason is ɣöö te diaal ɛ nyuɔn kɛ rɛy tekä dä go̱r ɣöö bikɛ ben right now kɛ pɛth kɛ ɣöö ŋa̱ jɛ Kuoth Nhial la mi gɛy na la jal lätdɛ. They're not a joke. Ya, okay, iyɔ luɔcɛ ni ram ya ci gɔ̱a̱r guamɛ ni ti mi jɛ ni bä wä cɔl iyɔ. So bä ji̱ cɔl, I know bä ji̱ cɔl. But go̱rɛ my solution iyɔ mi ŋua̱c wä cɔl. Go̱o̱rä mɔ cual ji̱ kɛ jɛ mɔ yɔ biɛ lar ɣöö leŋu. Cual ji̱ kɛ jɛ mɔ ni ko̱ ci gɔ̱a̱r cual ja wee kɔɔr yio̱w. Cɛ duanyä bu jam ɛ dee ta̱a̱ bu jam ɛ bär. So jɛ ɛn ɛmɔ la wä nɛnɛ tiɛ ji̱ Kuɔth diaal ɛn ni ram mi luäŋ wä ko̱o̱n ɛnɛ. Därɛ tamni därɛ tɛkä. Ciɛn yɛ dee luäŋ a yɔt a ŋa̱c jɛ ta̱a̱ kɛ nɛy kä ti te kä telephone already. But I need help. Ŋa̱c jɛ dee pal kɛ duɔ̱ɔ̱r dee jɛ luäŋ cärä kɛ mɛ lät rɔɔdɛ ni wän bä. But I need Kuoth Nhial ɛ ɣöö nɛnɛ ti kɛ luäŋ rɛy kä te diaal a ti. Ala yiey muɔth tekɛ ko̱r mi di̱i̱t ci kɛn gua̱n ci kɛn ram kɛl ci kɛn a go̱r. Go̱r kɛn nyuak i̱ yɔran ci wa guic ni ɣöö nyi lɛ bä ŋɔ la bɛ wän nɛnɛ ba bɛ luäk kɛ report pal ɛmɔ ni kä pan ni pay nɛmɛ wä lɛl no, don't worry about that. Okay, don't worry about it. Ŋucä wä lɛl ɛmɛndan. Worry about ɣöö nɛnɛ min go̱o̱r a mɔ jɛ nhiam Kuɔth ɛ puɔth bi bä kä ji̱. Kɛ ɣöö pali kɛ kui̱ ran luc jɛ ji̱ la puɔth ka mi dun yɛn Kuoth. Don't worry about me ciɛ nɛn last month ci ŋä nɛn wäni ci ŋä nɛn ŋu lɛl ɛmɔni. Don't worry because that why lɛ ɛn luny jɛ kɛ ŋa̱c jɛ tin latdä. Ci kɛn tëk rɛy Kuɔth ci kɛn a woc. Ɛnɔnɔ kä ci kɛn min go̱o̱rä kä Kuoth kä ci kɛn a woc. Ɛnɔnɔ so ɛn. But min ŋa̱cä ni ɣöö tin diaal in ca la̱t ɛ gua̱n tɛ̈r. Bikɛ leny ram ɛ ciɛ la̱t ɔ. Bɛ leny ni ram ɛ ca ciötdɛ yiɛth ɛ kuɔɔk. Mi ro̱o̱th bɛc kuɔɔk ɛmɛ ciɛ yiɛth. Kä kuɔl kɛ jɛ kɛ lip ɛmɛ bec. Kä ci kuɔɔk kä cɛ mal bä raar. Ɛn ni mɛ ca lät kɛ kui̱r ɛmɔ kɛ yiey muɔth kiɛ kɛ ciöt gua̱n tɛ̈r. Ŋa̱cä jɛ gua̱ndɛ dɛɛt yiey kɛ ni gua̱a̱th in cɛ kɛ la̱t thi̱n. Kä ŋa̱cä jɛ bikɛ dɛɛt kä thuk ka̱a̱cni diaal in guɛc kɛ kɛ thuk ka̱a̱cni ti lat nɛy kɛ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti kiɛ ti latdä. Ŋa̱cä jɛ one day bi raan ga̱a̱c ce̱tkɛ ga̱a̱c jɛ ga̱a̱c kɛ na kɛ David. Okay. Ca liak ni rɔɔdɛ ti ramɛ kɛ tiecdɛ kamädiɛn kɛn Kuoth, ti ramɛ kɛ tiecdɛ, ti ramɛ kɛ tiec ŋäthädɛ kamädiɛn kɛn Kuoth. Ɛnɔnɔ. Yeah, so thank you. Ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ yɛ. Ko̱ri tin tɛɛr kɔn kɛ ŋuan kɛn. Ɛn ko̱r ɛ ko̱r gua̱n tɛɛr. Nyieenyi kɛ raan kɛ mac. Nyieenyi kɛ raan kɛ thokdu. Nyieenyi kɛ ko̱ri tin kɔn in tuɔɔk rɛy tekädu. Ci kɛn tuɔɔk baaŋ. Tuɔɔk kɛn kɛ ɣöödi, tuɔɔk kɛn kɛ ɣöö ti kɛ yiëë mi jiääk mi ci rɔɔdɛ jiɛc rɛy tekädu. But cɛ bi wä lɔc pa̱a̱n nath ɛn ɣöö tin diaal ɛn tekɛ rɛydiɛn tëëkɛ yiëëdi jiacni rɔ̱ɔ̱diɛn thi̱n bi kɛn ɛ guic ɛ ɣöö jɛn i̱ ɛ buɔ̱mdiɛn. Ya, yɔ nya yaŋ mi wi̱i̱ wä gɔ̱a̱r, just what your language, and then it's not a joke ma latdä mɛ. It's not about your language. Latdä ni nyin kä la ɣän. So if you comment here, ji̱n nyɔɔk, comment about what you are comment here, because kɔn mi ku kɔn comment nyin kɔn, comment kɔn diŋ ruac ruac kɛ raan. Mi te raan kɛ topic de mi lat de la ki̱th de la jɛn banɛ bi guɔ̱ɔ̱ri pol ɔ weren ci wä lɔcdu kä mɛ dan a lat kɛ. So mi ciɛ mi wä lɔcdu bä, you don't need to be comment there. So dee la ri gua ji̱n nya yaŋ ɣöö mɛ latdä i̱ duundä la ɣän a rɔ puɔtdä. I have no joke here to joke with who, with who, no. Thilɛ mi cɔal i̱ joke mɛ latdä. I need ram mi ŋa̱cä kiɛ tɛth lɔcdɛ kɛ nyɛ läbä ɣöö bɛ pal kɛ kui̱ nyɛ läbä. Period. Thilɛ mi go̱o̱r none of this comment diaal ti mi wi̱i̱ comment i̱ yɔ ji̱n nya yaŋ. So comment ala ɣöö ŋi̱ci comment du. Inɔnɔ ci gak duɔth ci jiök duɔth ɛn ta̱a̱ kɛ nyin kä ti kui̱r kä gɔ̱r. So ram mi guic ɛ nyin kur ro̱ŋ kɛn kɛ nyin kur in kui̱r kɛ ji̱ mi go̱o̱r ji̱ nɔmɔ thilɛ lä riɛk thi̱n nɔmɔ ɛn ta̱a̱ kɛ my worry mi ta̱a̱ thi̱n la Kuoth la tɛrɛ kɔn kam dɔ̱ kɛ cɛy-tan kɛ Kuoth mɛn ŋäc ɛ wä ta̱a̱ kɛ ko̱r mi tɛrɛ go̱r. So I need nɛy ti lat kɛ thuɔ̱k rɛydiɛn. Yes, ɛn man Kuɔth dändä, ɛn a man Kuɔth bä tuut thilɛ problem ɛn ɛmɔ. So nyɔɔk is not a joke. Ji̱n ci Bible ti ci liŋ li bia kuɛni. So and then kuɛni Bible because you know how to read the Bible. Mi cäŋ kui̱ci thok Nuärä di kuɛn kɛ Bible thok Nuärä. It doesn't mean if you read the Bible i̱ jɛn bia solution kä ji̱. But you have to listen tin diaal in tuɔɔk. Yeah, because kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mɛn kuɛni kä Bible i̱ ɛ leŋ. I know. Thilɛ thok Nuärä mɛ ŋa̱cä. I love you, nya yaŋ. Thilɛ problem kä ji̱, that why try de ɣöö bä la lɔcdu ɣöö wëë lɔcdu mɛ latdä mɛ ciɛ mɔŋ kä ciɛ gak. But dee duundä la ɣän mi go̱o̱rä la ɣän mäni ɛn ji̱n today I need your pray. So ta̱a̱ kɛ nyin kä te ta̱a̱rä nhiam cɛy-tan ti go̱o̱rä. Ta̱a̱ kɛ go̱o̱ny kɔn ɛ cɛy-tan nhiam Kuɔth Nhial. So kä ŋa̱cä jɛ ta̱a̱ kɛ altar dä kä nhiamdä kɔn ɛ Kuoth Nhial. So te diaal ɛ tɔ̱ they not a joke. Mi cä ben kɛ kɛ, I need them. Mi cä ben kɛ kɛ dhiɛn biɛ ŋa̱c ɣöö nɔmɔ ji̱ ram mɔ biɛ ŋa̱c ɣöö nyɛ lɛ bä lotdɛ ni ɛn wal. So thilɛ mä dɔ̱diɛn ci wä tik mi cä dhal. Tin diaal ɛn dhal kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn raan kui̱dɛ kɛ yiey te kui̱dɛ kɛ jɛ tɔ̱. So kɔn diaal go̱r kɔn luäk rɛy pal thil raan cäŋ ni̱n kɛ pal, cäŋ ni̱n kɛ pal duel guamɛ kɛ wäär. Ŋot dee run go̱r ram mä dɔ̱diɛn. I need my backup. Inɔnɔ. So ko̱mɛ raan Kuoth thia̱k kɛ ni tëë wal that why lɛ nyin kiɛl kɛn mal a thia̱k. Ɛnɔnɔ ko̱ri tëë tɛɛr kɛ mëëdan ni tëë kɔn. So kɛ cin, I don't know, ɣöö dee luäŋ kɛ explain a di̱t ala cɛy-tan tɛ thia̱k kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Then Kuoth di̱t duɔl lat tɛ nhiam Kuɔth. Dee Kuoth rialikä kɛ kui̱du, but i̱ yɔt dee cɛy-tan dee wä käny rɛydɛ dee ri ciek ki̱n kɔn jɔɔc gua̱a̱mɔ. So ɛn ɛ jɛ luɔt ɛmɔ ala ɣä kɔn te kɔn rɛy ko̱ri ti go̱o̱r di raan guic ɛn te mɛ pay ɛ gua̱a̱ gua̱a̱mɛ kä di raan inyɔk ɛn i̱ yɔc cɛ jiɛk. But ŋa̱c jɛ kɛ ji̱ ram ɛmɔ ci jiɛk ni ji̱n. Te ni mi jiɛk kɔɔru kä te ni mi jiɛk mi tuɔɔk rɛy tëkädu mi ka̱n da̱a̱ bi te ni jɛ rɛy tëkädu. Ɛnɔnɔ so thil ram mi jiɛk nhiam Kuɔth. Kä cɛy-tan bä cɛ ji̱ cɛy-tan cɛ kɛ go̱r. Thilɛ mi dee kɛ ŋa̱r kɛ kɛ mäni ɛn ji̱n ŋi̱i̱c jɛ. Ɛnɔnɔ so ɛn I need my pray because nyin kä diaal din. Ɛn ni mɛ go̱o̱r ɛmɔ rɛy tëkädɛ kɛ thaak ɛmɛ kiɛ run kiɛ muɔlä. Go̱o̱rɛ jɛ bɛ dɔɔr bɛ rɔ pɛn kä Kuɔth Nhial kɛ ɣöö ŋa̱th bɛ Kuoth in tëk. Ci ko̱rä kä cikɛ ŋuan. Ci ɛ ko̱r kɛ lɛl a te tɛɛr. Ci ko̱rä kä cikɛ ŋuan kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö ci ko̱rä kä ŋuan. Go̱o̱rä dɔɔr i̱ Yecu kɛ ɣöö bɛ kɛ lɛp. Kä nɛɛkɛ diaal bikɛ pal kɛ kui̱dä kɛ ɣöö bi dɔɔrä kɛ diaal ni ci rɔɔdiɛn gak tɔ̱nä kiɛ ciɛndɛ luäŋ ɛ lip kä ruaadä. Go̱o̱rä kɛ nhiam ji̱ Kuɔth thilɛ gua̱a̱p a telephone-nikiɛn wä jek thi̱n ɛ jɛn telephone-dä nɛmɛ bä rɔ puɔth nhiam Kuɔth in gua̱a̱mɛ ram kɔc lɔcdɛ bɛ pal. Cäŋɛ ji̱ ram in guic ɛ bä wä ta̱a̱ kɛ tɛr kɛ jɛ kɛ jɛ bɛ thil bɛ la rɔ puɔth luaak Kuɔth i̱ yɔɔt duec duun ɛmɔ kamdun yɛn Kuoth mi ciɛ wä ka̱n seriously. I have no issue with that. So thilɛ problem ɛn ɛmɔ. To me, I learn it ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ni ti lɛ Kuoth ka pen yɛn kɛ kui̱ nath. Ɛnɔnɔ. So mi tëëkɛ ni ti lɛ Kuoth ka pen yɛn kɛ kui̱ nath, mɛ nɛn bä ŋa̱c jɛ ɣöö tëëkɛ ram mi dɔ̱diɛn mi a pen kɛ ni bä Kuoth kɛ kui̱dä kä ɣöö bɛ tëkdä bɛ jakä gɔaa. So that how it is. Ɛn ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ran ɛmɔ yɛn ji̱ Kuɔth diaal. It's not a joke, ci ɛmɔŋ cäŋ guic ran ɛ te ruac ɛ gua̱a̱mɛ gɔaa. Cɛ gɔaa kä, but gɔaa kɛ ɣöö tëkɛ, gɔaa kɛ ɣöö tëkɛ at kɛ puɔl pa̱ny kɔ diaal, everything is okay here. So, but I know, cɛ ro̱l cɛ kɔt. Nɛy mɔ yɛ tëk cɛy-tan mi jiɛk mɔ ci pel mi la ko̱o̱dɛ yiey na. I know, I know, Rebecca, yeah, pray for me. I really need the prayer. Ala gua̱n jiäkni mi la ji̱ wa̱a̱ kath ɣän mëëdan ti mi cä kɔn lat. Cä wen ɛnɛ, ala ko̱r cɛy-tan ɛ jiäk. Ala cɛy-tan mi cɛ ji̱ wa̱a̱ kath rɛy kuaŋniku. Ji̱ ram mɔ ci ri kɛ ram mi ca mut ko̱o̱ru ca naŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mɛ dee kɔn thi̱n ɛ thil ram mi tëk baaŋ ɛnɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Yeah, thank you. I need prayer. I really, I'm not joking. Don't take me wrong. Kɛ mɛ cä lät kä ji̱ mɔ, but I need pray. I know kua pray kɛ myself, kua pray kɛ ram mi dɔ̱diɛn, but I really need it because dhɔrä kä tin tɛɛr ko̱r kɛ kɛ cikɛ ŋuan. So go̱o̱rä back up. Go̱o̱rä back up kɛ ɣöö cien ɛ tɛɛr ko̱r cɛy-tan kɛɛl ci ko̱r cikɛ dit. Ala ji̱ raan, ala tëk ɣöö mi ca ka̱n kä ji̱. Tuɔɔk bi yɛ luɔc jɔk di. Tëëkɛ dup ti ŋuan di yɛ luɔc jɔk jɛ, di yɛ luɔc jɔk duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ, but duɔ̱ɔ̱p in ciɛ luɔ̱ŋ jɛ. Bɛ ji̱ wä nyɔk ɛ käp kɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn thɔ̱ŋ mi, bɛ ji̱ wä nyɔk ɛ käp kɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn ɛmɛ. You guys already know, cä wä yiër cieŋ ɛ dan. So wee ci wä yiër dhatu, and puɔ̱ny nɛ cɛy-tan i̱ jäŋ yɛ rɔɔdɛ nam yiër thɔ̱ŋ mi kɛ ciötdä. So you were there before me. Ca kɔn a yiër raan kɔɔr mi kɔn ɛ wä tɛɛr ko̱r kɔn jɛ mi guic ni ɣöö nɛnɛ. Bakɛ nyieenyi ba ni tuk. La cɔɔl ɛn puɔ̱nydɛ ɣän cɛy-tan ɛ jɛn guic a ɣän cɛy-tan nhiamdɛ jɛn tëëkɛ yiëë bä yiëë Kuɔth. Cu nɛy röm ni kɛ cieŋ ɛ cuk kɛ ni wi̱c ɛ pay nɛy to̱ŋ ni lat. Inɔnɔ cä jiö i̱ ji̱n i̱ Kuoth wee Kuoth ɛ la ɣöö Kuoth ɛ ji̱n i̱ ciɛ Kuoth ɛ Kuoth cɛy-tan ɛ. Ala wee in guic yiëë kɛ jɛ cä jiö biɛ la̱t kɛ banɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛn i̱ guɔ̱ɔ̱th la kɛn in kɔrɔɔth yɔ̱ŋ ɛ dee mi te thi̱n bɛ nyuɔ̱th jɛ la ɣöö jɛn i̱ guic ɛ la ɣöö ɣän cɛy-tan ɛ jɛn i̱ pal ɛ ta̱a̱ thi̱n jɛn i̱ ɣän cɛy-tan ɛ jɛn i̱ kɛ wäri jɛn la lat i̱ but ini. But cä ŋa̱c ɣöö ca set up kɛ ɛ tiey gua̱n jiäkni. Tuɔɔk bä tëë mɔ bä kulɛ woc cua ko̱r kulɛ tɛth. Cä jiök i̱ canɛ la̱t. Wee rɛy nhiam Kuɔth mɛ ŋääth mɔ bä nhiam Kuɔth mɛ ŋääth mɔ yɛ jiök lat mɛ yɛn bä päl kɛ ciötdu. Mi cakɛ röm kä always problem. Mi cakɛ wä gua̱a̱ lat i̱ ci lac ni kɔ cikɛ dee wä thiek kɛ problem rɔmɛ ni kɔrɔ ni ni kɛ tet la ɣöö a jɛn i̱ ɣän cɛy-tan. Ɛnɔnɔ ŋuɔ̱mɔ mi ni röm ci kua̱r diaal cikɛ bä raar kɛn diaal kä always kɛ duɔ̱p kɛɛliw cɛ gär. Ca nɛy mat kä rom kɛl mäni mëë ca nɛy mup kä ca nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn mup kɛ ciötdɛ jɛn ti la gui̱cɛ kɛ wäär ti ciɛ yɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. So ŋuɔ̱mɔ ala ɣöö nɛnɛ cua nɛy da̱k cuɛ ciec rɔɔdɛ lot, but kɛn rɔɔdɛ lot ɣöö ca nɛy da̱k cɛ ŋot kɔɔrä ca cuac kɔɔrä namɔ kieth mɔ cua go̱r bä diël kɛ jɛ. Cua ji̱ lat jiök mi wee te cia thɔɔl in this problem, I will solve kɛ wee mɛ go̱o̱rä mɔ bä thɔɔl kɛ jɛ. Cua ji̱ company kä cikɛ jiök yäŋ America dat di ti. Ciakɛ dee nööŋ kä Alaska kä kän yɛn bɛ̈k a rɔɔnikiɛn kän yɛn kɛ ciɛk. Okay, cä jiök mɛ guic yɛn ɛmɛ but min diɛn dee la̱t duel mi dee wee mi tueth nyamɛ kɛ jɛ. Cä jiök ba tëëkɛ yiey gua̱n jiäkni ti go̱o̱r deliver puɔ̱nydɛ. Ti dee woc rɛy tëëkädɛ cä kɛ jiök la̱t a ciën ɛ bä ba̱ny piny. But ba bia ko̱t bia luɔc jɔk because ɛn ram mi jäl kɛ nyinkä ti ba ben go̱o̱r kɛ gua̱a̱mɛ. Jɛn thilɛ mi lät a luɔc jɔk. Mëë a ɣee rom kɛ kua̱r in di̱t. Cua nyam mɔ cua kööt. Ɛn thi̱n ɛ gua̱a̱ mɛ cakɛ ben romɔ. Ca duel kɔ ca kɔ da̱a̱k kɔ kɔl nɛy tɔ̱ɔ̱c kä do̱r do̱r cär nɛy kɛ mɛn ca luŋ. Ji̱ duel ɣɔr tɛ kɔn kä buɔɔr diŋ. Cɛ jiök game is over. Because cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn cɛ game cɛ win ba yi̱k luɔc jɔk no matter what. Cɛ jiök game is over mëë cakɛ ɣöö rom kä ɣɔl wɛɛ cɛ jiök yes, game is over. Thilɛ mi latdä thi̱n ɛn ɛmɔ nyɛ jäŋä ɛn ɛmɔ. Cɛ jiök game is over, is over. Thilɛ mi latdä kɛ ji̱ no more. Bi yi̱k jɛ no matter what. Ɛnɔnɔ. So ŋua̱a̱ mɔ ci nyam mɔ cɛ jiɛn. Cuɛ ciɛ ci keth mɔ cɛ rɔɔdɛ wɛl. Cua lɔ tekɛ keth. Mi la lat ɛ ciɛ mɔ kɛ wɛl ɛ nyin kuɔth ɛn a lat cɛ rɛ kɛ muaŋ cua lɔ. Cua lɔ luɛŋ kɛ wek kɛ kɛn ɛ liac ɛ te wek kɛ kɛn ɛ liac ciɛn kɛ cam. Ca ŋä nyat wek kɛ kɛn ɛ liac nyɔk yumä mɛ dhɛt ciɛ jek ɛ nɛ ta̱a̱ juey kɛ ɣöö ci ŋä yɔ̱ɔ̱t ɛ kä. Ɛnɔnɔ. So ca lɔ nyɔk ɛ poison kɛ wek kɛ kɛn ɛ liac mi ca nyɔak mi kɛn tuak. Ɛnɔnɔ. So ŋuam ɔ cua lo̱t te kui̱rä kɛ jɛ ta̱a̱ pay ca tua̱a̱c kɛ jɛ duɔl wal cɛŋ cu wä ni lɔcdä mani ɛ puɔ̱ny lat ɛn ta̱a̱ thi̱n lo̱kä ni ɛ ŋuɔ̱nydiɛn. Ala ɣöö nɛnɛ, but I'm official over there. Ala ɣöö nɛnɛ la bar kä nɛ ɣän machine operator la ta̱a̱ kɛ gua̱dä mi la cuɔ̱ŋ thi̱n mi thɛr ram mi la ja jak. La ka jiɛk ca kɛ kueŋ thi̱n ɛmani mɛ cual iŋu thakinɛ bä jak ca make ready. So ŋuam ɔ bä duŋ na cuɔ̱ŋ gua̱dä mɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ thɛr ram mi ruac jɛ kɛ jɛ yɛn ɔ thok dä yɛn ɔ kam nhial. So ti ciet ɛ tɔ̱ kɛ yiey ŋukä kɛ yiey mɔ thilɛ na go̱o̱r gua̱n ni kiɛn diaal ɛn mi wi̱i̱ go̱o̱r wi̱i̱ duundu lat kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi te kɔɔru te diaal a tɔ̱ la yi̱k kɛ ti ɛn gua̱a̱mɛ but wee bi fight kɛ jɛ. Go̱o̱r ni ti kɔ̱kiɛn kɔɔru cua fight kɛ kɛn jɛ tɔ̱ mäni mi ci season ɛ puc ca thuɔ̱k ba ɛ la wee ci season da ca thuɔ̱k. So and then ɛn tɛmɛ mɛ yɛ ben ɛ puc ɛ rɔ ben jiɛk ti kɔ̱kiɛn ɛ diɛl kɛ raar ɛn gua̱a̱mɛ rɛy wec ɛn gua̱a̱mɛ ti kɛ nyin kɛ rɛ ya go̱o̱p tɛt kɛ dɛk ɛ ci nyin ŋun kiɛn warrior ni ciaŋ ti thin everywhere. So all these thing go̱o̱rä ŋa, go̱o̱rä pal ji̱ Kuɔth. Kɛ ŋa jɛ ji̱ Kuɔth mëëdan mi cikɛ wä dhɔr mi tekɛ juey. Lɛ juey ɛmɔ la jiɛn. Okay, ca ŋot thi̱n. That why cien Kuoth cien a dhɔl. Because marɛ di kɛn mi la com na mani ɛn tämɛ ɣöö ɣän. A jɛ lak ɛ ca lak ɛn wal ni te dee guur wun until today kan mi nyuur nhiam cɛy-tan. Cien bi wä nyuur nhiam cɛy-tan kɛ nyinkun. Ɛnɔnɔ. So which is gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö ji̱n mi ti kɛ muɔɔr mi te rɛy Kuɔth. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö la ji̱ a com a cäŋ i̱ lɔcdɛ tiɛm ti ŋuan i̱ bi maar kɛ comä. Cäŋ ɛ dan cɛ jiö nyaadä rik diaal ɛ ti thi̱n ti. Ca kɛ kɔc ɛmɔ buɔl dee muɔɔr, ca kɛ kɔc ɛmɔ buɔl luaak Kuɔth baŋ tëë la kɔc kɛ dee wec. La na nin kɛ pal kɛ kɛn tekɛ wäär bakä la duacɛ kɛ rɛy kal ŋuan mɛ ti thi̱n nin a kɛ pal. Try to ba cɛy-tan ɛmɔ ba däk. Okay, but cɛy-tan cɛ la kɔrä kä ruaadɛ because kuat ŋuan kɛn. Ɛn ni raan tëëkɛ background, ɛn ni raan tëëkɛ lamdɛ mi jäl kɛ jɛ. Lam ni to ba lam ni pal jɔr cik a luäŋ ji̱ ram kɛl. You have lam to lam to lam to lam. Lam to lam ɛmɔ go̱o̱rɛ nɛy ti ŋuan. Okay, but di lam ni ku di kɛ luäŋ kɛ di yu pal bä wä gua̱a̱r di ni ku nhial kɛ nɛ piny lam ni dhuaar diaal, tueth dhuaar diaal, ci nyi ŋun ni dhuaar diaal in kɔn in jäl kɔɔrä. Kɛ dho̱rɛ ca ŋä kuɛn thi̱n dee cakɛ dakä kä loc kä ji̱kiɛn. So you could do that, okay? But mi ci jɔk diɛɛr a wä rɛt ti kɛn a one, two, three. So go̱o̱ri nɛy ti cop ŋuan bä pieth dhieec ba ji̱ lo̱k kɛ jɛ mi cärɛ kɛ nɛ mɔ. Ŋa̱cɛ jɛ cien Kuoth cien a buɔy tiek nɛy ti ŋuan bä ti ci tiek dhiɛl a rɛy tiek ɣädä bä. Ti cäŋ ka raan thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r palɛ kɛ kui̱dä. Kɛ la problem ɛn ɛmɔ. An dee la rɔ ci lɔrä tɛth yɛn diaal nakä yɛ ciɛ mɛ luɔtdä. La wä la na lar ni ciaŋ ɔ nakä yɛ ba la nyiɛɛr ni mi jiɛk. Thilɛ nyier mi la doth lɔcdä. No, but dunä mi cɛ lat cɛ gak kɛ guay cɛ lo̱k kɛ jɛ. It's done. Bä forward kɛ nyɛn tɔ̱ kɔ̱kiɛn because ɛn raan ti kɛ issue dɛ mɛ lat jɛ mɛ guamɛ, I'm really needed. Okay, because mɔni ko̱rä ca kɛ da̱a̱ naŋ. Ca yio̱k ɛ naŋ wa tuɔ̱p kɛ kɛ nɛy ti cikɛ ka̱n ca kɛ luuc jɔk ca lät kä naŋ ca ŋun lɛl i̱ wa ca kɛ lat. Kɛ nyin po̱cä. Kä tɔ̱tɔ̱ jɛn ɛ ku wut kɛ lɛ jiök cäŋ ɛ da̱a̱ a cɔl ɛ gua̱n ŋuan. Because mëë cä wä kɛ la video ji̱ ŋuan li̱i̱ kä diaal i̱ bakɛ li̱p wi̱i̱ li̱p yɛn wi̱i̱ muɔ̱n i̱ kɛn yɛn ba kuɔny ɔ ba ka̱m yio̱k kä rɛ kuɔny ɛ kɛ. I'm not joking because thilɛ cɔc ruac ji̱ kɛ raan. Cɛ ji̱ käm yio̱w wëë nyɔk ni ji̱ mi tuɔ̱th ji̱ kɛ kuaku kuothɛ ni ji̱ wëë mi nyiir ni ji̱. Yeah, okay. But cien bi give up because kɛ nyi riɛmdɛ ti ca lar Bible. Ji̱ dhɛr ci kɛn ŋɛ ŋun kiɛ ŋun kɛn ŋɔ bä ciɛ lat diɛn bi päl. Bi raan ŋɔaŋ kɛ nemdɛ ni ciaŋ because I'm not gonna give up. Kä thilɛ mi bi Kuoth ɛ yar kä bä tuuk kɛ kui̱diɛn. But ci kɛn nyɛn kä bi yar kɛ nyir kɛn kui̱ ŋɔaŋni. Bä pay kɛ kɛ wee luaŋ mɔ bä pay kɛ kɛ nhiam Kuɔth Nhial kɛ ŋa̱c jɛ Kuoth Nhial jathin. Kä tin diaal in ci rɔɔdiɛn gɔaa kɔɔr bä tuuk one day. Bikɛ ga̱a̱c kɛ ɣɔw gua̱a̱th in ci Kuoth Nhial cɛ buaydɛ cɛ inyuɔ̱thä. Bi raan bi jɔl raan jɔk däl diɛ ji̱ nɛnɛ bi ɣɔw bi yɛ liac jɔɔdu. Ci bä nhiam nyɛ lä bä ŋuamɔ. Okay. Bi ŋa̱cni ɣöö ciɛ jɛ ni lä mëëdan nɔmɔ. One day kɛ Kuoth Nhial itik. So ŋa̱th jɛ nɔmɔ cien Kuoth mi moc kɛ buar kɛn puɔ̱c kɛ jɛ. Buar ɛ duŋ cɛy-tan ɛn mi lät cɛy-tan ɛ kä ŋa̱ walɛ. Ŋa̱c yɛ run mi puɔ̱ny ni cɛy-tan kä jɛ. Okay, cäŋ cɛ bi li̱w kiɛ cɛ bi tëëd in ram mɔ gua̱th ɛ wëë wä nɛn bɛ wä dual kɛ tin ŋi̱n lɛ bä mɛ cɛ yar ɛ walɛ. Kiɛ ca yar ɛ cɛy-tan kɛ dup diaal ɛ cɛ yar kɛ jɛ tɔ̱ni. So I don't mind about that. Ŋa̱c jɛ thil ram mi gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi dee nhɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ nɛy ti cop nɛy ti 100 people. So, yeah. Ɛ thilɛ kɛ nya yaŋ go. Yeah. So ɛn yɛn dee lar ɛn amɔ. I have no problem. I have no doubt. Thalä riɛk raran. Go̱o̱rä ni ɣöö ɣän nyin kä ti diaal in ya̱rkɛ. I need these people. And then tiɛɛk mi cɛ lo̱ŋ jɛ cieŋ ɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny gua̱a̱r lɔ̱ŋ kɛnɛ diaal dee ɣöö ben lac bi kudo. Because ɣän jɛ luɔth pal ɛ walɛ ni kɛ run waŋ lar Kuoth Nhial lar jɛ tɛ̈th luaac kɛ ɣän. Cä wak kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. But I got a solution yesterday. Ci Kuoth Nhial cɛ solution ɛ lo̱ŋ ɛ kɛ jɛ. Oh yeah. I got it yesterday. But I'm still kua forward go̱o̱rä jɛ ɛ ɣöö bɛ pɛn ni gua̱a̱dɛ kɛ wen go̱o̱rä jɛ bɛ pɛn gua̱a̱dɛ kɛ jɛ. So then cia nɛn ci lo̱ŋ cäŋ ɛ dan everywhere, okay? Ci raan ɛ lo̱ŋ ba kɛ ɣöö Kuoth in tik ŋa̱c jɛ mi cɛ duɔ̱ɔ̱r nyoth. Ɛ ɣöö duŋ Kuɔth la tëë yɔ̱ɔ̱c ku yɔ̱ɔ̱c ku yɔ̱ɔ̱c ku yɔ̱ɔ̱c i̱ yɔ ŋa̱c jɛ mi wa puɔn ɛ gɛl yɔ tëë ti biɛ bo̱o̱r raar. But i̱ yɔ cäŋ lɛl yɛn lɔ bo̱o̱r raar i̱ yɔ thilɛ riɛk ɛ la ni Kuoth ɛ tɛ̈th lɔaac. But i̱ yɔ thilɛ million dollar i̱ ci jɛ kiɛ la ni million dollar i̱ yɔ duel wen i̱ ta̱a̱n ɛ baŋ. That's why I need people to pray for me. Okay. But ta̱a̱ kɛ nyin kä ti kɔ̱kiɛn ti ci ŋa̱cä. I need them. But otherwise bä ka̱rä gɛr gua̱n ni kiɛn kɛ ŋa̱cä kɛ gua̱mɔ. It's a 290 mile, right? Okay, from here, from Des Moines. Ay ya nya gua̱r bi wä yɔt kä yɔ kiɛ yɔn yɛ kä mɔ wa lay du gak sara mɛ nan ci bany bo̱ny mel mɛ bo̱ny ci bo̱ny mel kɛ jɛ bä kini luɔt ŋa̱c. I need it wä bi ɛ cɔl. So ta̱a̱ my beautiful sister ti jɛ cal mɛ nan wä yɛ bany bo̱ny mel. But ci ram kɛ ci refuse rin kɛ bo̱ny mel cɛ jɛ kä wä rum yɛ jɛ kä bo̱ny mel thiaŋ. But she just don't refuse but kucɛ ni mɛn go̱o̱rä. Okay. Nyin kä lan ŋa lat kɛ jɛ language na mɔ. But ŋa̱cɛ luɔtdiɛn i̱ yɔ Sara period bi wä yɔt kä yɔ. Bi kulɛ wä lat min ba ji̱ bo̱ny mel kɛ jɛ kä min go̱o̱rä ba kulɛ wä lat i̱. Ɛ jɛ lat ɛmɔ tämɛ because nɛmɔ cɛ yual kɛ jɛ for everywhere. Sorry yɛn wi̱i̱ diaal ni kɔ̱kiɛn dee jɛ cual. But wëëda kä Nebraska, I got the solution there in Nebraska, okay? So nɛmɔ bä kulɛ diɛl ɛ Nebraska but yɛn ji̱ wi̱i̱ ni kɔ̱kiɛn Europe kɛn nɛ Australia, you guys free. Kä ŋa walɛ la a Kuoth Nhial a puɔth ni yɛ. But cɛ solution a jɛ kä my place here kä kɔn ji̱ Midwest. Kä Nebraska. 290 mile per hour, right? 290 mile, right? Per hour, right? So I think so. Ŋäni jɛn diɛ wɛ jɛ. Guar kan guar wä tanda rɔɔdɛ kä. Ciɛ mi ci pel. I know, I know, nya mɔ din, I know, nya wä, I know. So wä nɛ jɛ nɛmɔ wä Kuoth Nhial a puɔth yɛ yɛn diaal. Nakä guecdun ciɛ mɛ nhɔk yɛn guecdɛ mɔnɛ. But ba ŋa̱cɛ jɛ ta̱a̱ kɛ nɛy ti ŋa̱cɛ gua̱a̱mɔ kä ma ba kam. Min go̱o̱rä thi̱n gua̱a̱mɔ ba kam, I needed it. So tɛ lɔcdä kɛ Kuoth Nhial. Kɛ cien kalɛ yɔal baŋ. Kalɛ yɔal baŋ cieŋ ɛ da lar ni Kuoth ɛ tɛ lɔc kɛ kalɛ yɔal baŋ. Ram kɛ jɛ ci nyɛ lɛp ɛ yɔal baŋ. God forbid. So ŋa̱cɛ jɛ Kuoth ɛ cɛ ɣa̱ lär ɛ kac. Palɛ gua̱a̱ Kuɔth la nanɛ ŋa̱cɛ jɛ ci Kuɔth ɛ ŋa̱ lar kac. Mëë cä lat ɛ ci lööŋ kä is a solution dɛ. Cä jak cäŋ cä lɛ te thi̱n bä. Thilɛ mi la Kuoth a nyoth ɛ lar kä Bible ɛn ɣöö ca lɛmbɛr da̱a̱ drop. A ba jɛ cuɔt thaar table ɛ bɛ te ci buɔydɛ na mɛr. Okay. Nyɔkɔ kɛ ŋuni lat i̱ tɔ̱. So wä jɛ ɛn ɛmɔ ci lɛmbɛr Kuɔth Nhial. Cɛ bä nhial ɛ la Muthɛ ca kuɔm piny. Ci Kuoth Nhial bi̱i̱dɛ cɛ jɛ yɔt. Cɛ bä raar. Jɛn ɛ dee lar ɛn ɛmɔ. Ci lɔcdä tëë bɛ yɛ yɛn wi̱i̱ wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Thilɛ mi go̱o̱r yɛ thi̱n. But cakɛ duɔth gua̱a̱mɛ kɔn ji̱ Midwest bakɛ solution a kulɔ go̱o̱r. Thilɛ riɛk mi lɛl ti thi̱n ɛn ɛmɔ. La wee yɔ ŋa̱c ɛmɔ a telephone ɛ gäk. Wa guic ɛ thi̱n ɛ kɛ guic kɛn ɛ bä nɛy diaal ɛ tɔ̱. Ba wa liɛŋ yɔ wa telephone wa ɛ wä gäk. But thilɛ riɛk thi̱n ɛn ɛmɔ because lar ni Kuoth Nhial lar ni jɛ tɛth luaac. Because cɛ mëë yual kɛ cäŋ ëëdan. Cä jek cäŋ cɛ bi lɛ wä gua̱a̱r dɛ bä kɛ wecdɛ. Ci Kuoth Nhial mëë tuɔɔk. Ala guer, ala ruac, ala mi latkɛ. Ɛn ni design ëë ca design kɛ jɛ mëë latdä. Cɛ ben kɛ gua̱a̱rdɛ. Ɛ name, ɛ cioran, A puɔ̱nydɛ, they already here. Okay, so ci lɔcdä yɛ tɛth kɛ Kuoth Nhial. Ɛn tämɛ bä video dä bä gäk. Ɛn ɛ kärɔ puɔnä kärɔ tɔ̱. Ram nhɔkä a pal kɛ kui̱dä. Ɛ nyin kä ti kɔ̱kiɛn a tɔ̱ a kä luɔ̱nykɛ. Bä ko̱ri kä ti kɔ̱kiɛn bä kɔ lɔ̱ tɛr. Because wuɔrä ca munä kä ya kä naŋ. Gua̱thɛ ca munä kä naŋ thi̱n tɔ̱ go̱o̱rä kɛ luny jɔk. Kɛ ɣöö mi wa thil mi kɛ ɣöö thil mi ba tɛɛr ko̱r. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny jɛn kual a cual kɛ ɣöö go̱o̱r nɛy ja̱ ko̱r tin buɔ̱m buɔ̱m. But Michael cieŋ nhial tëë wal diɛw yɛ ŋɛny kɛn, but Michael ti a cual kɛ Michael piny gua̱a̱mɛ ciɛ kɛn Michael cieŋ nhial tëë kɔn. That why ni ciön Michael in te la dual a ɣöö ba cɔl cieŋ nhial because cɛr mi bɛ ben dual. Kɛ ko̱r in tuɔɔk kɛ ko̱r Michael mëëdan cɛr mi wa jɛn ɛ luäŋ ko̱r cɛy-tan. Nhial mëë kuɛ cɛy-tan lɛ yuɔ̱ɔ̱r piny. But Michael in ti cɛ dee wee dual kɛ ciöt Michael in tämɛ i̱ Kuoth ji̱ ɛ jiäkni Michael ko̱r. So cär mi bɛ ko̱r bɛ thɔɔl kɛ ko̱r ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Go̱o̱rɛ ni jaak tëë gɔw tëë wal tëë la jäl kɛ mac ko̱r. Jɛn kuan la lar ca jiɔ nyɛ lɛ bä jaak ko̱r cikɛ jaak ɛ ti kɛ jaak tëë wal. Tëë lɛ raar raan ɛ yɔt kɛ jiath mi tekɛ mac cikɛ jiɔ yieth ŋäc Kuoth ɛ ɣöö cɛ dee ka̱m jaak ti dual dual. Bɛ yi ka̱m ni ŋä jaak ti ŋɛny ŋɛny because gua̱a̱ wä nɛy tok thi̱n ɔ yɛ ko̱r kɛ cɛy-tan. Ba jäl nɛy kɛ thok mi tekɛ mac, jäl nɛy kɛ mi tekɛ ŋu, bi nɛy ko̱r mɔ bi nɛy yio̱o̱ tɛr. So ci Kuoth ɛ dee kɛ go̱o̱rɛ ni jaak Moses. Kɛn jaak ti nhɔakä, jaak ko̱r mac, bikɛ yio̱o̱ ben rup kä kɛɛl bi kɛn nɛ cu töl mɛ jiɛk mɔ. So kɛ cu gɔaa. Yɔ bikɛ lɔ ben ni kɛn jaak ji̱ kɛ, no, no, kɛ ciɛ nyɛ ŋuni kiɛ no. Jaak mac tëë walɛ kä la cual ɛ tɔ̱ni kɛ la nhɔakä tɔ̱ni kɛ bikɛ mal cop gɔaa ko̱r kɛ pɛk. So ɛn ni ci lɔcdä yɛ tɛth kɛ yɛ. Kɛ kuɔr ma la puɔth yɛ. But i̱ yɔ Sarah Peter i̱ yɔ cɔl. Bä jukul bä lat mɛt banyɛ ji̱ Boc Mel kɛ jɛ. Mi kɛ yɛn Peter i̱ da̱rɛ wi̱i̱ yɔ. Ŋäc Sarah mɛn cɛ bany Boc Mel. Mɛn cɛ banyɛ. Ŋäcɛ jɛ. So ci lɔcdä cɛ tɛth. Kuɔr ma la puɔth yɛ kɛ cäŋ däär mɛ kɛɛliw. Nakä yɛ yɛn diaal. Wanɛ kä Christmas kɛ mal. Ɛn ni lɔcdan kɔc kɔn diaal. Kuɔr ma la lɔcdun tacɛ. Ɛŋɔ ram mi te rɛy duŋädɛ ɛn ni Kuoth ɛ woc. Cɛy-tan ɛmɔ a jiɛn kɛ ciöt Jesus. Ɛn ni thank you, ci lɔcdä tɛth yɛ. A rɔɔdä pa̱tdä kä kiɛ bä köpdä thɔl bä mi̱th kɛnɛ bɛl kä tin cäŋä. Kɛ ɣän min ca ku do̱ŋ ŋa̱m bɛl kɛ gar kɛl cäŋ ɛ dan. A jɛn ɛ wa dɔp. Tëë bɛl mac wut ti thi̱n. Ala ɣöö cɛ kɛ wä cɛ kɛ Facebook. Cɛ ciötdä wä kiɛk thi̱n. So ɛn te ya cu do̱ŋ wän puɔ̱ny ala ɛn a ŋa̱m kɛ bɛl mac wut. So ɛn te mɛ cä ŋa̱m kɛ bɛl mac wut ka thi̱n te bä kɛ lɔ thɔl. So ni jɛ nɔmɔ bä that bä kulɛ lɔ luäŋ a jɛ. Gua bä kulɛ wä yiër pul ɛn ji̱ mac wut mi lɛ kɛn a yi wä yiër wi̱c jiɛwni. Kiɛ lɛ kɛn a wä yiër a tekɛ a kiir mi lɛ kɛn a wä yiër thi̱n. I don't know kua̱cɛ kɛ kua̱ wec diɛn. Kua̱ gua lɛ kɛn pi̱w jɔm thi̱n mi lɛ kɛn a jiöm wi̱c jiɛwni. Kiɛ lɛ kɛn a jiöm rɛy tɔ̱rä. Kiɛ lɛ kɛn a jiöm a tekɛ a kiir kua̱ luɔtdɛ yɛn ji̱ mac wut a tɔ̱ bial a lar a gua lɛ yɛn a jiöm thi̱n kɛ pi̱w. Kɛ kua̱ ɛmɛ dee yɛn kɛ kiir kɛ thilɛ yɛ kiir kua̱ jɛ kɛ dee dhaarä kä tok kɛ ta̱th kɛ dee wec kap kɛ pi̱w cäŋ ni mɛ la ŋa̱cä kɛ tuŋ kɛl. So then ɛ jɛn ɛmɔ ci lɔcdä yɛ tɛth kɛ yɛn diaal ɛ jɛn thank you kuäär malä puɔth yɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn diaal.